Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera saudara-saudara sekalian. Ini satu video panas. Satu pendedahan, pembongkaran yang mengejutkan dengan fakta-fakta yang mungkin saudara-saudara belum dengar di tempat lain. Straight to the point, saudara-saudara. Baru-baru ini kita dikejutkan dengan satu video viral apabila ada seorang peniaga lelaki Melayu warga negara Malaysia yang telah pergi ke Pasar Borong Selayang dan menyatakan kekesalan beliau bagaimana Pasar Borong Selayang sekarang ini serta pasar-pasar borong lainnya di Selangor telah dikuasai oleh peniaga warga asing, terutamanya daripada etnik Rohingya. Jadi dalam video ini saya akan menjelaskan kaedah yang digunakan oleh pendatang asing ini sehingga begitu berjaya dan dari mana mereka dapatkan modal. Oke? Yang pertama sekali saudara-saudara, kita sebelum ini cuma mengetahui bahwa yang berjaya ini etnik Rohingya. Tetapi saudara-saudara silap. Rupa-rupanya ada banyak warga negara Bangladesh yang menyamar menjadi warga negara Rohingya lalu mendapatkan kad UNHCR dan mereka pun meniaga di sana tanpa disentuh karena mereka ada kad pelarian daripada Persetubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu. Jadi mereka sebenarnya tidak semua etnik Rohingya, tapi ada Bangladesh. Jadi pendek kata, by political means mungkin Rohingya, by economical or business means mungkin Bangladesh. Karena apa? Karena orang Rohingya boleh bersuara menggunakan platform politik karena mereka pelarian. Manakala orang Bangladesh, mereka boleh memanipulasi suasana karena mereka mempunyai modal yang banyak. Oke saudara-saudara, kalau dulu modus operandi yang dijalankan adalah dengan menikahi warga negara tempatan. Kalau warga negara Indonesia yang banyak meniaga ayam penyet, nasi lemak, restoran dan sebagainya, situasinya adalah wanita Indonesia mengawini warga negara lelaki Malaysia yang mungkin berpengaruh atau berpenghasilan tinggi dan mereka boleh mendapatkan lesen meniaga. Oke, itu konteks warga negara Indonesia. Tetapi warga negara Bangladesh terbalik. Mereka lelaki mengawini wanita Malaysia. Tetapi ini hanya di peringkat permulaan. Di awal-awal tahun 90-an dulu. Sekarang apabila modal mereka sudah semakin besar, teknik ini sudah tidak digunakan lagi. Sudah tidak ada kita dengar. Kalau ada hubungan cinta warga negara Bangladesh dengan warga negara tempatan, itu cinta sejati lah, bukan cinta bisnis. Jadi saudara-saudara, apa yang digunakan oleh warga negara Bangladesh sekarang? Mereka sebenarnya tidak lagi menggunakan modal perkawinan yang sedikit, tetapi mereka mengumpulkan dana mereka, lalu membentuk sebuah konsorsium perniagaan. Konsorsium saudara-saudara, bukan enterprise, bukan saudara berhati, tapi konsorsium. Dan dari info yang saya terima, info lapangan yang saya terima, modal yang mereka ada sekarang ini sudah mencecah 1,2 bilion. Dengan 1,2 bilion saudara-saudara, apa yang mereka tidak boleh dapat? Jangankan pasar borong, pavilion pun boleh beli. 1,2 bilion yang mereka kumpulkan bertahun-tahun dan sekarang menjadi nadi kekuatan mereka. Selain kekuatan keuangan, mereka juga mempunyai kekuatan backbone ataupun orang-orang yang backup mereka. Dalam konsorsium ini, dari apa yang saya dengar, ada 2 orang Tan Sri, ada beberapa orang Datuk Seri, dan ada berpuluh-puluh datuk yang membackup bisnis mereka. Sama ada golongan-golongan berpangkat ini dari kalangan warga negara Malaysia ataupun Bangladesh, wallahu alam. Tapi itulah jumlah yang diberikan. Oke saudara-saudara, jadi bagaimana mereka menjalankan taktik mereka dengan uang yang sebegitu banyak? Ada 2. Yang pertama, mereka menguasai hulu pasaran. Dengan penguasaan hulu pasaran, mereka boleh masuk ke taktik yang kedua, yaitu mematikan persaingan. Apa ini maksudkan dengan pergi ke hulu pasaran adalah, kalau cari sayur misalnya, mereka tidak cari sayur di pasar borong. Mereka sudah menguasai pasar borong, sudah tidak perlu. Pasar borong itu sebagai titik kedua mereka. Mereka terus pergi kepada penanam sayur. Contohnya di Cameron Highland. Mereka akan pergi. Lalu mereka bertanya, bos, you punya sayur berapa? 1 kilo 4 ringgit 50 sen. Macam mana kalau saya bayar 6 ringgit? Coba tengok saudara-saudara. Mereka sanggup bayar lebih. 6 ringgit, ada duit. Mereka akan memperkirakan kerugian dalam jangka masa tertentu. Tapi di akhirnya mereka akan menang. 6 ringgit, bos. Saya beli sayur kamu, tapi dengan syarat. Selama 5 atau 6 bulan, jual sama saya saja. Dan jangan bagi tahu ini deal. Lalu si penjual sayur dengan happy menjual kepada mereka. Pembekal lain tidak dapat. Jadi apabila sampai ke peringkat kedua pengedaran di pasar borong, mereka menjalankan taktik yang kedua, yaitu mematikan persaingan. Tadi sayur, ikan pun macam tu. Mereka terus pergi Terengganu tanya pembekal. Terus pergi si Jangkang, Sekincan tanya pembekal.
berapa harga ikan kamu? Saya beli begini-begini, lebih mahal dari harga biasa. Apabila mereka sebenarnya sudah mengecam dalam satu blok kedai, mereka sudah tahu siapa saingan. Mereka kenal saingan-saingan ini. Apabila orang-orang ini datang mengambil bekalan, mereka sama ada tidak menjual bekalan berkenaan atau menjual dengan harga yang lebih mahal. Dengan mekanisme ini, apabila harga berkenaan sampai ke pasaran runcit, kedai runcit Bangladesh jual Rp4, kedai runcit kita terpaksa menjual Rp5. Jadi kita sudah kehilangan pelanggan. Itu taktik pertama, menguasai hulu pasaran dan mematikan persaingan. Kedua, mereka menguasai tempat-tempat pemasaran. Tadi, ladang sayur, kapal tarik ikan, pasar borong. Sekarang ini blok-blok kedai. Kalau kita perhatikan, hampir semua blok kedai pasti ada kedai Bangla. Cara mereka akan mendekati pemilik bangunan berkenaan. Mereka akan bertanya kadar sewa. Bos, berapa kadar sewa yang ada sekarang? 4.000. Macam mana kalau saya bayar you 5.500? Tapi dengan syarat, jangan sewakan sama orang lain dan deal ini kita-kita saja. Sudah tentu pemilik bangunan dalam keadaan ekonomi yang teruk akan menyewakan kepada mereka. Jadi mereka akan biarkan kedai itu kosong terlebih dahulu. Mereka pura-pura bersaing sesama sendiri. Walaupun pada hakikatnya mereka adalah entiti perniagaan yang sama. Jadi apabila mereka sudah menguasai satu blok, maka penjaga tempatan sudah tidak ada ruang sama sekali, saudara-saudara. Karena kenaikan kadar sewa menyebabkan penjaga tempatan terpaksa menaikkan sewa. Manakala penjaga-penjaga ini sudah tahu bahwa kadar berkenaan hanyalah kadar sementara. Jadi saudara-saudara, jalan penyelesaian ini bukan lagi dengan kita pergi bawa parang, pergi selayang. Tidak dapat sudah. Sudah tentu pihak berkuasa tempatan akan coba mengalihkan hal-hal ini kepada jabatan-jabatan yang tidak kaitan dengan mereka. Kita pergi MPS, MPS cakap ini di BKL. Di BKL cakap ini MPS, ini rujuk immigration, ini rujuk PBB, ini rujuk polis, ini rujuk itu, ini lama-lama tidak ada yang bergerak. Ya, tapi kalau ada di antara kita pergi sana bawa kereta kebal, parang, pistol semua mengamuk, pasti kita kena tangkap. Jadi jangan buat. Jangan buat saudara-saudara, jangan terprovokasi, tapi kita minta kepada kerajaan kita untuk mengkaji akar masalah ini. Yang pertama, cek konsorsium berkenaan apakah benar kewujudannya, jika benar siasat dananya, dan jika benar dana itu didanai oleh orang-orang tertentu, maka hukum mereka. Itu saja cara yang kita ada. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.